Góðan daginn. Namaste. Þú býði hjartanlega velkominn í jógatíma hjá Jógavinn. Ég heiti Aurora og leiði þennan tíma í dag. Og alla þá daga sem þú velur að spila þetta vídeo sem að mjög æðislegt. Og ég ætla að leiða inn í svolítið milda og mjúka iðkun í dag. Þar sem fókusin á líkamsvitund. Ég hef svo mikla trú á máttinni því að tengja við líkamann. Og tengja við líkamann innanfrá. Þannig ég hveti til að virkilega finna fyrir þínum líkama í hvaða hreyfingu eða æfingu sem við gerum. Og ef þú á einhverjum tímapunkti finnur að það opnast inn í mikla forvitni að kanna eitthvað annað en það sem ég að svona stinga upp á, leyfa þér að fylgja þínu flæði og þinni sköpun. Og ágætt núna bara svona að koma þér þægilega fyrir í sitjandi stöðu. Ég mæla alveg með því að hafa hækkun undir setbeinum. Það svona getur hjálpað mjaðmagrindinni að koma í svona hlutlausa stöðu, auðveldar bakinu að vera beint og svona auðveldar líkamanum að geta slakað á. Ef hann hnéð lyftist frá jörðu getur þau stungið púða eða teppi undir hnéð og ég mun nota kubb í iðkuninni, kannski áttu kubb heima, ef ekki að þá kannski líka bara finna bók eða vera svolítið skapandi og svo getur alltaf ítt á pásu og hlaupið til húsið og hérna fundið það sem hentar þegar þar að kemur. Annars býðið núna bara komaði þægilega fyrir í sitjandi stöðu og loka augum. Beindu athygli að líkamanum og nokkru sinnum að anda djúpt inn, útöndun að dæsa. Anda djúpt inn, fylla maga og brjóst. Útöndun að dæsa. Og njóttu þess eins og að draga athyglina nær þinni miðju, nær þínum kjarna. Beindu athygli að snertingu líkamans við jörðina. Nú finndu hvernig líkami hvílir við jörðu. Þannig ef þú tekur eftir því að það spenna í kringum mjaðmir og fótleggi að bjóða líkamanum að slaka á. Þannig getur leift eins og þunga líkamans, efniskenndum líkamanum að hvíla við jörðu. Beindu athygli að rófubeini, spjaldhrygg og leyfðu athyglina að leiða upp eftir hryggjarsúlunni, hryggjalið fyrir hryggjalið, alla leið upp á hvirfil. Og þegar athyglin lendir á hvirfli að draga þann punkt í átt til himins, þannig eins og lengir örlítið úr hryggjarsúlunni. Axlir eru slakar, kjálkar slakir, tungan hvílir slök í munnholi. Og beindu athygli að kvið. Og með beint bak að leyfa kviðnum að slaka. Þannig á innöndun að finna hvernig kviðurinn rís fram og útöndun sígur. Innöndun kviður rís, útöndun sígur. Innöndun kviður rís, útöndun sígur. Öndum djúpt inn saman. Og útöndun dæsum. Endurtökum hér, anda djúpt inn og dæsa. Og opnum mjúklega augun. Og áður en við förum inn í hreyfingar langar mig að bjóða inn á stutta möntru iðkun
Og röddin eitt af okkar kröftugustu tólum til að kalla meðvitundina saman og opna inn í augnabliki hér og nú á mjög áreynslulausan hátt. Og mantran sem að við kyrjum í dag Kratto Smara Krutam Smara. Kratto Smara Krutam Smara. Og ég hveti til að leifa röddinni bara svolítið að heyrast. Mögulega ertu bara á náttfötum og ein heima og þannig að tækifæri svolítið bara að láta það flakka. Og legðu þumalfingur og vísifingur saman. Og ég byrja á að kyrja möndruna og svo kemurðu bara inn í. Þetta svona svolítið einfalt flæði. Loka augum, beina athygli að öndun. Kratto smara krutam smara. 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 Anda djúpt inn. Halda andanum inni. Og útöndun að slaka. Og þessi mantra þýðir í rauninni og svona kall til okkar sálar að kalla inn í augnabliki hér og nú allt það sem við höfum lagt á okkur til þess að auka góðvild og kærleika. Hún frábær þegar þú upplifir kannski ákveðin vanmátt eða þú finnur að þú ert að dragast inn í athafnir sem þú veist að hlúa ekki að og eru kannski ekki endilega, hafa ekki endilega bestu afleiðingarnar. Að þá svona, getur þú nýtt þessa möntru til að safna þér eins og saman, safna orkunni saman. En nú langar maður að bjóða þér að finna þér leið yfir á bakið og bara njóta þess að koma í liggjandi stöðu. Getur valið hvort þú vilt leggja iljar í gólf eða rétta úr fótleggjum niður eftir dýnunni, bara sem að hentar þínum líkama sem best. Njóta þess hér að leyfa líkamanum að slaka á, leyfa líkamanum eins og bráðuna til jarðar. Nú leyfðu snertingu líkamans við jörðu að vera svona fókuspunktur athyglinnar, virkilega finna fyrir snertingunni. Hvað það sem þú finnur núna? Og ef þú tekur eftir því að einhver staðar í líkamanum spenna, einhver svæði sem úrt eins og að reyna að lyfta frá jörðu, á næstu útöndun að gefa eftir þunga líkamans til jarðarinnar. Ég vil að dæsa, andvarpa, geispa. Ekkert sem þú þarft að gera akkurat núna. Líkaminn andar. Móðir jörð styður við þig. Og ef að fótleggir eru beinir niður eftir dýnunni að beygja hnéleggja iljar í gólf, svona mjaðum að breyta á milli ilja, þannig úr með ágæti stöðuleika frá jörðu. Og beindu athygli að öndun.
mjúklega að dýfka öndun, lengja innöndun, lengja útöndun. Og eins og mögulegt að slaka á spennu í neðra kviðarholi, en á innöndun að finna hvernig kviðurinn rís, þenst út til allra átta, útöndun að slaka. Innöndun kviður rís, útöndun sígur. Nú leyfðu andadrættinum að vera eins og alda sem að rís upp eftir líkamanum. Útöndun sígur, aldan fellur í hafið. Og næstu innöndun, anda djúpt inn, lyfta mjóbaki frá jörðu og gera svo fettu á mjóbakið. Útöndun, þrýsta mjóbaki til jarðar, pressa mjóbak ofan í gólf. Innöndun, lyfta mjóbaki frá jörðu, komin í fettu. Útöndun, mjóbak til jarðar, eins og inn í kryppu. Innöndun, lyfta, komin í fettu. Útöndun, þrýsta mjóbaki til jarðar, komin í kryppu. Og hreyfingarnar þurfa ekkit endilega að vera svo stórar. Þú getur valið hversu ýkta fettu og kryppu þú kemur inn í og mögulega finnur að þú vilt velja meiri mildi. Þannig við byrjum mjúklega að vekja upp hryggjarsúlu, djúpvöðva í kvið og grindabotni. Eins og vagga mjaðmagrindinni fram og aftur. Innöndun að lyfta mjóbaki frá jörðu og á næstu útöndun þrýsta mjóbaki til jarðar og virkja grindabotn, eins og draga grindabotnsvöðva upp. Innöndun að lyfta mjóbaki, slaka á grindabotnum. Útöndun þrýsta til jarðar, virkja grindabotn. Innöndun, slaka, lyfta. Útöndun þrýsta til jarðar og virkja. Leyfa athyglina að hvíla í snertingu við jörðu, öndun. Og njótaðu svo að þinn hátt að byrja að velta mjaðmagrindinni til, færa þungan meiri yfir á hægri hluta mjaðmagrindar eða vinstri hluta. Eins og að velta mjaðmagrindinni í hringi. Nú bara þinn hátt að rannsaka, finna. Kannski finnurðu einhvers staðar eins og veika eða auma punkta. Kannski finnurðu opnast inn í flæði og notalega upplifun. Þannig bara hlusta, taka eftir því sem er. Það í lagi eins og það er. Og svo að stækka hreyfinguna, leyfa hnjánum, að falla yfir til hægri. Fá hnén í miðju og yfir til vinstri. Og bara á þinn hátt að stækka hreyfinguna, liðka, losa Þannig að koma hér inn í frjálsan könnunarleiðangur, kannski fá hnén í sundur hvort frá öðru. Eða saman, jafnvel að teygja handleggi fyrir höfu, teygja úr þér, teygja fingur til himins, svona bara hvað sem líkaminn kallar á að leyfa þér að fylgja því, treysta visku líkamans. Og ef að líkaminn vill gefa frá sér eitthvað hljóða, finna það er velkomið. Dásamleg leið til að vekja meðvitundina, vekja upp frelsi, er að leyfa líkamanum að tjá sig, bæði með hreyfingu og hljóðum. Og fá svo hnén í miðju, draðu hné upp á brjóstkassa, faðmaðu að þér. Og jafnvel að rugga örlítið til hliðana, gefa mjóbakinu létt nudd og rúlla svo yfir á aðra hliðina og nota styrk í handleggjum til að þrýsta þér upp í sitjandi stöðu. Og aftur hér að gera að fá stuðning undir mjaðmagrind eða sitja á stól eða hvað sem að hentar fyrir þinn líkama. Og byrjum að vekja upp axlir, tekna stóra hringi með öxlum. Upp að eyrum,
Draga herðablöðin í sundur, niður eftir bakinu og saman. Og snúa svo í gagnstæðan hring. Stóra hreyfingar. Og leikum svo aðeins, dragðu axlir upp að eyrum og sendu aðra öxlina fram og hina aftur og tekna hringi hér. Kannski dettur líkaminn alvin í rytma að gera þessa hreyfingu, kannski fara hann smá tíma til að finna út úr þessu. Næst þegar axli mætast upp að eyrum, senda þeir í hvor í sína áttina, gagnstæðan hring. Og svo slaka. Og beintu núna athygli að hryggjarsúlu og njóta þess að byrja að kanna hreyfimöguleika í hryggjarsúlu í sitjandi stöðu. Eins og að þrýsta brjóstkassanum til hliðar, í hringi, fá bringubeini fram og aftur. Leifa jafnvel höfðinu að hreyfa með. Og byrja svo hér mjúklega að opna inn í hryggjarvindu. Þannig að draga bringubeinið yfir til vinstri og teygja hægri hendi átt að vinstra hné, anda inn, lyfta vinstri handlegg upp og yfir og útöndun að teygja í áttina gagnstæðum hné. Og núna snýr bringubeinið yfir til hægri, anda inn, lyfta, útöndun, síga. Innöndun að lyfta arminum upp og yfir og opna bil á milli hryggjaliða. Útöndun síga. Nú bara finna þitt flæði hér, jafnvel að loka augum og leyfa athyglina hvíla í líkamlegri skynjun innan frá. Djúp og meðvituð öndun. Og næst þegar hendi kemur niður á hné að staldra viðin í miðjuleggja lófa á læri, loka augum og beintu athyglinni inn á við. Bara hlusta eftir því hvað er það sem þú finnur núna. Mögulega finnur þú strax einhver áhrif af yfkuninni. Bara taka á móti því sem birti sig eins og það er. Og opnu mjúklega augun og fyndu þér leið yfir á fjóra fætur. Lófar beint undir axlir, hné beint undir mjaðmaliði. Og hér að byrja að teikna hringi með öxlum eins og við gerðum í sitjandi stöðu, en núna með örlítinn þunga á handleggjum. Þannig að finna þú pressa lófa til jarðadregur, axlir upp að eyrum, herðablöðin sundur og saman. Og svo staldra við í kyrrstöðu, þar sem þú finnur að þú pressar lófa til jarðar og hryggjarsúlu á milli herðablaða til himins. Þannig að brjóstkassinn sunkar ekki niður á milli herðablaða, heldur það er ákveðin stöðuleiki, styrkur í kringum axlagrind. Teygja svo hvirfil og rófubein til himins, opna inn í milda fettu og svo hvirfil og rófubein til jarðar, jafnvel að kíkja á naflan inn í kryppu og svo inn í fettu. Bara þinn einstaka hátt á þínum hraða, njóta þess að lyfka og vekja upp hreyfingar í hryggjarsúlu. Þið skiptis að opna hryggjarsúluna að framanverðu og aftanverðu. Og staldra svo viðin í miðju og byrjum að leika við hliðarhreyfingar í hryggjarsúlu. Þið skiptis að kíkja á vinstri mjöðum, hægri mjöðum. Jafnvel, með forvitni að athuga hvort að sé nokkuð búin að vaxa á því rófa eða hvað sem þið dettur í hug. Og svo njóta þess hér bara opnin í frjálsar hreyfingar, leyfa líkamanum að hreyfa sig eins og hann langar til í þessari stöðu á fjórum fótum. Leyfa hverjum einasta hryggjalið að taka þátt í hreyfingunni, hryggjalið er í mjóbaki, brjóstbaki og hálsi. Getur leyft mjöðmum að koma aftur á hælum, jafnvel að teygja armana svolítið fram.
Jafnvel finnur að líka mín kallar á að fá mjaðmir fram og opna fram hlið líkamans meira. Þannig að það er ekkert rétt eða rangt, bara njóta þess að fylgjast með því sem að birti sig, fylgjast með hreyfingunni eins og hún er. Mætum svo upp á fjórum fótum og mér finnst ágætt hér að hafa kubb við hendina. Færa svo hægri yl fram, þannig að hægra hné er beint fyrir framan, beint yfir hægri ökla og hafa hægri yl fyrir utan hægri lófan, þannig að svona ágætt rými fyrir mjaðmagrindina. Þannig að hér getur þú haft lófa við jörðu, jafnvel hnúa við jörðu ef úlliðir eru viðkvæmir og jafnvel fengi hækkun undir úlliði. Og byrjum aðeins hér að rannsaka. Þessar hreyfa, rugga til hliðana, húlla, velta mjaðmum fram og aftur. Og staldra svo við með þunga mjaðmana frammi. Beindu athygli af fremri fæti og þrýstu fremri yl til jarðar. Nú finnur styrki hægri fótlegg, þú pressar hægri hæl til jarðar, hægra táber til jarðar. Og meðan þú heldur þrýstingnum niður á við, að byrja eins og að blaka hnénu út til hliðar og afturinn í miðju. Þannig bara eins að losa hér. Og svo slaka leifa fremri íl að hvíla bara áreynslu laust við jörðu og beindu athygli af aftara hné og aftari fótlegnum og byrjaði á að virkja vinstri raskinn. Og mér finnst ágætt hér jafnvel bara að pota í rassvöðvan til að hjálpa taugakerfinu að finna þetta er vöðvinn sem ég ætla að virkja núna. Og jafnvel hér með virkni í rassvöðanum að rugga aðeins til hliðana. Þannig við byrjum að vekja upp sóasinn og náran. Og svo slaka á virkni í raskinn og þrýsta aftur að hné ofan í gólf. Eins og sést að reyna lyfta hnénu fram með að grafa holi ofan í jörðina. Finna styrkinn í sóasvöðvanum, rólega slaka, leifa mjöðmum að síga, virkja aftur í raskinn og aðeins að rugga hér með virkni í rassvöðva. Staldra við inn í miðju, endurtaka, þrýsta aftur að hné ofan í gólf. Finna kraftin hér og svo slaka létta þrýstingi aftur að hné og rugga mjöðmum og jafnvel aðeins að byrja opnin í svona eins og húllarhreyfingu. Og jafnvel hér að byrja að rannsaka hver er staðan á fremri fótlegg. Þú dregur mjöðmir öllti aftar, geti jafnvel gengið hækkunina með þér. Þannig sem byrja að losa aftanverðan fremri fótlegginn. Þannig að þú getur valið, viltu leggja meiri áherslu á að svona opna náran eða tegja á innanverðum fremri fótlegg eða meira að leggja áherslu á aftanverðan fremri fótlegginn. Mér finnst voða notalegt að svona hreyfa, rugga og dúa, jafnvel eins og að velta tánum inn á við eða út á við og bara finna hver áhrifin eru, hvað er það sem finnur, hvar er svona, kannski einhver svona stífir þræðir. Og ganga svo lófana fram og finna þið leið aftur upp á fjóra fætur, hné kemur tilbaka. Og endurtaka á gagnstæðri hlið, fá vinstri ylina fram fyrir utan vinstri lófa og lifa mjöðmum að síga fram til að hækkun undir lófa eins og hentar eða lófa bara við jörðu. Aðeins að rugga hér. Taka eftir ef það er spenna í kjálkum og tungu, losa Beindu svo athygli að fremri fæti og þrýstu fremri yl til jarðar. Þú finnur það styrkur í fremri fæti, pressa hæl til jarðar, táber til jarðar, halda virkninni þegar þú byrjar eins og að blaka hnénu örlítið til hliðana.
og slaka svo létta á þrýstingi á fremri ilu og leifa ilinu bara hvíla lauflétt við jörðu. Beina athygli aftari fótlegg, virkja hægri rasskinnina. Jafnvel að pota í rassvöðan til að hjálpa taugakerfinu að finna þennan vöðva virkilega kreistan eins og getur. Og aðeins að rugga til hliðana og svo slaka á rassvöðanum og þrýsta svo aftar að hné ofan í gólf eins og sést þeirra að grafa holu ofan í jörðina með aftar að hné. Virkja sóasvöðvan og svo slaka, leifa mjöðmum bara síga. Virkja hægri rasskinn, kreistan eins og mögulegt aðeins að rugga til hliðana, anda, finna. Staldra viðin í miðju, slaka á rassvöðanum og svo þrýsta aftar að hné ofan í gólf, eins og sést að reyna að grafa holu. Finna styrkinn, koma svo. Og svo að slaka leifa mjöðmum að síga fram, aðeins að rugga, velta og njóta þess að stækka hreyfinguna, byrja að húlla mjöðmum. Nú byrjum að leika okkur með spíralhreyfingar, eins og smyrja fasíuna eða bandvefin í líkamanum. Og svo bara velja hér hvað hentar, jafnvel að ganga hækkunin örlítið aftur á bak og byrja að svona kanna stöðuna á aftanverðum fremri fótlegg. Ef þú finnur þig langa meira að leggja áherslu á innanverðan fremri fótlegg eða náran, þá getur þú verið meira fyrir framan. Anda, finna. Og ganga svo lófana fram og finna leið með vinstra hné til baka. Leið ristar í góldræð setbeina hælum enni til jarðar og hvíla. Og getur snúið lófum til himins eða fá arma niður með síðu. Getur svona verið notalegt líka að finna þreyti í öxlum. Eins og lítið fræ í dvala. Anda, finna. Og teygðu svo lófana fram. Myndaðu kryppu og hryggjasúlu þú færi mjaðmir fram og haltu kryppun eins lengi þú getur á með þú leifir líkamanum að síga til jarðar. Enni til jarðar, lófar hvíla létt við jörðu beint undir öxlum. Leifu ristar í gól, dragðu tætnar niður eftir dýnunni og virkjaðu rasskinnar þannig að þú lengi tætnar eins langt aftur og mögulegt og kreisti rasskinnarna saman. Innöndun að lyfta enni örlítið frá jörðu. Lófarnir eru bara rétt að tilla og svo útöndun að síga. Innöndun að lyfta enni frá jörðu. Útöndun að síga. Og bara þinn hátt hér að fylgja flæði ein öndun. Innöndun að lyfta. Útöndun að síga. Allan tíman að finna virkni í rassvöðvum, innanverðum lærum og skapa þannig stöðuleika við mjóbakið. Og meðan efri hluti líkamans kemur eins og alda í bylgju. Næstu útöndun að síga til jarðar, fá hægri kinn í gólf, arma niður með síðu og hvíla. Njóta þess að finna að þú getur gefið eftir allar spennu í kringum axlagrind, mjaðmagrind, jafnvel að dæsa. Undirbúum að endurtaka hér,
breytum örlítið stöðun á höndum og fáðu núna fingurgóma út til hliðar þannig að lófar eru beint undir olnbogum. Fyndu sterka fótleggi, virkni í rassvöðum og innöndun að lyfta enni og efri hluta brjóstkassa frá jörðu og halda hér lyftunni á meðan leyfir hryggjarsúlunni að rannsaka hreyfimöguleikana. Koma upp og niður eða bylgju til hliðana, hringhreyfingar, virkni í fótleggjum og rassvöðum. Og næstu útöndun að slaka til jarðar, fá vinstri kinn í gólf, arma niður með síðu og hvíla. Dæsa. Leifa líkamanum eins og að brána til jarðar. Nú fáðu lófa undir axlir og þrýstuðu til baka inn í hvolpin eða barnið, setbeina hælum, armar upp fyrir höfuð eða niður með síðum og hvíla. Og ef þú finnur það einhver spenna eða eymsli kringum mjóbaki eða getur verið notalegt svona aðeins að nutta lófum yfir það svæði, jafnvel að rugga aðeins til hliðana. Og teygðu lófana fram, krullaðu tærnar undir og þrýstu táberginu niður til jarðar og aftur á bak, lófa til jarðar og fram, þar til að hnén lyftast frá jörðu. Þannig að hnén koma örlítið frá jörðu, beint bak, sterkir armar og axlir og hérðan svona mjúklega að byrja að ganga inn í hundin. Þetta gengi á staðnum eða skiptast á að beygja hné og rétta meira úr. Og svo hænuskref fyrir hænuskref að ganga tær í átt að lófum. Og beygja bara hnén vel. Og beygðu hnén þannig að þú getur hvílt kviðin á lærum. Og tekið utan um olnboga og lyft höfðin að hanga. Og svo sleppa örmunum niður, þrýsta hnjánum fram, mjöðmum fram, hryggjalið fyrir hryggjalið, að koma upp í standandi stöðu. Armar fylgja með, alla leiðina upp, stöðu, og bænastaðan kemur niður fyrir framan hjartastað. Njóta þess hér að loka augum, beina athygli að öndun, og finna fyrir standandi stöðu. Iljar snerta jörðu. Og armar koma niður með síðu. Og við ekki núna aðeins taugakerfið upp í gegnum iljar. Og komdu upp á tábergið á vinstri fæti og nuddaðu tábergið. Svolítið eins og sést að þrýsta til jarðar eða svona eins og kisulóra sem er að nudda púða. Að nutta tábergi við stóru tá, tá númer 2 og 3, 4 og litlu tá. Og jafnvel að stíga aðeins niður og nutta jarkana, nutta hælin. Nú við vekjum upp taugakerfi gegnum iljar. Og leggja svo ilina niður, endurtökum á hægri fæti, koma upp á tábergið og nutta. Þannig að svolítið eins og við séum að nutta jörðina og það fallega er að jörðin nuttar þig á móti. Það er allt í flæði, gefa og taka á móti. Nutta tábergið við hverja einustu tá, vekja upp mýkt í hreyfingum. Jafnvel að nutta út á jarkan og hælinn. Þannig við erum líka svolítið að vekja hreyfingar í ökklanum. Og hvíla svo ilina alveg til jarðar. Mjaðum að breyta á milli fóta. Öndum inn, lyftum örmum upp fyrir höfuð
og ímynda þér að þú grípir í svona greinar eða reipi sem hanga niður úr stóru tré og byrja að hífa þig upp reipið, klífa tréð. Þannig að nýta hvert einasta handtak til að komast hátt upp, lengja hægri og vinstri hlið og jafnvel að taka svolítið þétt utan um ímyndaða reipið, vekja upp styrk í handleggjum. Og svo slaka, leifa örmum að koma niður með síðu og aðeins að hrista. Og stígðu núna breytt skref. Jafnvel að leifa tánum að vísa litið út til hliðana, finna mýkt í hnjánum og finna virkni í rassvöðum, vera vissum hér að rassvöðnir eru með og byrjum aðeins að leika hér með styrki fótleggjum, færa þungandi skiptis yfir hægri fót, yfir vinstri, finna það mýkt í hryggjarsúlunni. Mjaðmagrindin er frjáls í líkamanum, þú þarft ekki að læsa mjaðmum, heldur leifðu mjaðmagrindinni að vera partur af heildinni, hreyfast með fótleggjum, hreyfast með hryggjarsúlunni, leifa örmum að hreyfast með. Og hér velur þú svolítið bara eftir hvað hentar þér. Kannski viltu vera svolítið í mildum og mjúkum hreyfingum, ekki svo mikilli áreynslu. Kannski viltu koma inn í meiri áreynslu og þá geturðu beitt hnéð svolítið meira að þú kemur með þungan yfir fótinn. Jafnvel komið lengra niður. Haldi mjöðmunum dýpar þú færir þig yfir. Og það er ekkit eitt betra en annað. Oft höldum við að það sem að er erfitt sé betra. En meira er ekkit betra, það er bara meira. Meira er bara meira. Þannig að leifu þeir að velja, leifu líkamanum svolítið að velja. Við erum oft svolítið að velja út frá huganum og hann hefur töluvert skilyrt munstur í vali. Þannig að rannsakaði möguleikan og að velja frjálst í djúpri hlustun og kærleika. Sterkir fótleggir. Finna fyrir iljum, þrýsta til jarðar, jafnvel að leikara því að koma lítið upp á tábergið. Leifa hælnum að lyftast að lítið frá og finna púlsinn. Og staldra svo viðin í miðju, rétta úr fótleggjum. Og ganga iljar saman. Með mjaðma breyta á milli ilja að virkja rassvöðva. Kreistu rassvöðana saman. Rassvöðarnir eru nefnilega þeir sem við skiljum svolítið út undan þegar við sitjum mikið. Þannig ég veit ekki hvernig síðustu vikur eru búin að vera hjá þínum líkama. En mögulega er raskinn aðeins búin að vera út undan. Þannig að njóta þess núna virkilega kreista raskinnar saman. Og svo byrja að finna mýkt í hnjánum og dúa. Og takt eftir því ef að rassvöðarnir fari frí strax. Meðvitað virkja rassvöða og halda þeim í virkni þegar þú dúar. Og hér getur jafnvel hjálpað að pota ef að líka minn aðeins búin að svona tapa skyntengingu við rassvöða. Að finna, eru þeir með? Og leika er að því að koma dýpra og dýpra, halda rassinum inn í allan tíman. Og stöndum alveg upp. Og yfirleitt þegar ég leiði þessa æfingu í jókatíma, þá tala ég sko tíkallinn. Einn jóki mælti með þessu að ímynda sér að taka tíkall og smella honum á milli rasskinnana. Og svo áttu að halda honum þar. Og vegna hreinlætis ástæðna þá hef ég ekki dreift tíkallum salinn. En nú ert þú heima hjá þér, þannig að þú getur jafnvel prófað. Allavega, taktu ímyndað tíkallinn sem smeygðu honum á milli rasskinna og halda honum þar. Þegar þú byrjar svo að dúa, finna sterka fótleggi, þú pressar hæla og táberg til jarðar, heldur þétt utan tíkallinn
og kemur dýpra og dýpra. Og ég heyri sko ef hann klingir. Ef þú missir hann, það fer ekki fram hjá mér. Það verður svolítið erfitt þegar maður komin lengra niður að halda tíkallinu. Og augum svo örlítið bilið á milli ilja og fá mjaðmir niður á milli fótleggjana. Aðeins hér að rugga. Þetta svo æðislega staða fyrir mjaðmir og fyrir hné. Þannig að ef að líkaminn mikið að sitja, situr í sófa eða í stól, að þá þetta líka einn möguleiki fyrir líkamann. Til dæmis að þú ert að borða, nei, kannski frekar horfa á sjónvarpið. Að bjóða líkamannum í nokkra mínútur að vera í þessari stöðu. Ef að hælarnir lyftast upp, alltaf þetta rúlla upp dýnunni, vera með lilla hækkun undir hælunum. Einhvern veginn svona. Og prófaðu núna að finna virkni. Það ein leið bara að hanga hér. Og alveg að slaka á. Önnur leið að pressa hæla til jarðar og finna virkni og þú eins og dúar hér. Finnur þú muninn og svo slaka á hanga. Og svo finna virkni, pressa hæla til jarðar, kreista rasskinnarnar saman, jafnvel að pressa hnén út til hliðanna og dúa. Og slaka. Og svo finnaði leið, alla leið, til jarðar og finnaði leið í liggjandi stöðu. Koma alla leið vera á bakið, draga hné upp á brjóstkassa, faðma hnén að þér. Og finna núna púða eða kubb og smeygðu sari hækkun á milli hnjánna. Og leiðu hnjám að koma yfir til hægri og vinstri handlegg yfir til vinstri. Þannig við opnum inn í milda hryggjarvindu. Og jafnvel hér að auka enn meira við stuðningin, smeygja hækkun undir neðra hnéð. Búa þannig stöðuna að líkaminn getur alveg slakað á. Lauflétt að skanna yfir líkamann. Ef þú finnur einhver staðar að líkaminn heldur í spennu, að bjóða líkamannum að slaka. Megi líkaminn slaka. Sumum finnst notalegt hér að eins og að opna stöðuna innanfrá með því að beina andadrættinum niður í kvið, þenja svolítið út brjóstkassan. En sumum finnst notalegra bara anda náttúrulega. En veldu það sem hentar þér. Þínum hraða að koma tilbaka inn í miðju og hnén í miðju og endurtökum á gagnstari hlið. Fá hné yfir til vinstri, hægri handlegg yfir til hægri og horfa eftir hægri handleggnum. Njóta þess að loka augum. Beina athygli að líkamanum. Beina athyglinni að augnablikinu hér og nú.
hvað er það sem þú finnur? Er þetta líkamleg skynjun? Er þetta tilfinning? Er þetta hugsun? Eða hvílir vitundin í djúpri kyrrð? Án þess að breyta því sem þú skynjar. Án þess að reyna að stjórna því sem þú skynjar. Bara taka eftir því, það er nóg. Það er nóg. Undirbúa svo að koma inn í miðju, losa hækkunina ef þú notaðir einhvern stuðning. Og njóttuðust núna að hlusta á þinn líkama og leifa líkamanum að hreyfa sig eins og hann langar að hreyfa. Ef þú finnur að það einhver staða sem að líkaminn kallar á, að gefa þér tíma til þess að hlúa að. Ekkert liggur á, nægur tími. Kannski einhver teygja eða einhver slökunarstaða. En ef þú finnur að líkaminn er tilbúinn að koma inn í slökun, að þá að finna þér leiðinn í liggjandi slökunarstöðu. Getur breytt teppi við líkamann til að halda honum heitum. Getur smeygt púða undir hnéð, sérstaklega ef að mjóbaki er viðkvæmt, getur verið notalegt, svona léttir fyrir líkamann að fá hækkun undir hnén. Að fá dulu yfir augun. Þannig gefði þér tíma til að koma þér vel fyrir og hlúa vel að líkamanum. Hlúa vel að þessum fallega og dýrmæta líkama. Beindu athygli að öndun og findu fyrir snertingu líkamans við jörðina. Findu að þú getur gefið eftir allan þunga líkamans til jarðarinnar. Það er ekkert sem þú þarft að gera akkurat núna. Líkaminn andar áreynslulaust. Við ætla að leiða inn í örstutta hugleiðslu. Svona þakklætis hugleiðslu til líkamans. Beindu athygli að stoðkerfi líkamans, beinagrindinni. Takk fyrir beinagrind, fyrir allar þínar gjafir. Beindu athygli að vöðvakerfi líkamans með þökk fyrir allar þínar gjafir. Sinar. Bandvefur. Þetta kerfi líkamans. Ég þakka fyrir taugakerfið. Sjálfráða taugakerfið. Ósjálfráða taugakerfið. Ég þakka fyrir hjarta og æðakerfi líkamans. Ég þakka fyrir öndunarfærin, lungun. Ég þakka fyrir meltingakerfi líkamans.
Ég þakka fyrir æxlunarfæri, kynfæri. Ég þakka fyrir hormónakerfi líkamans. Ég þakka fyrir innkirtlakerfi líkamans. Ég þakka fyrir sogæðakerfi líkamans. Ég þakka fyrir skynfærin. Ég þakka fyrir húðina. Ég þakka fyrir öll kerfi líkamans sem saman starfa sem heild. Sem saman vinna að sama markmiði. Að heilbrigði þessara lífveru. Ég þakka fyrir allar frumur líkamans sem saman vinna þessari heild sem þessi lífvera er. Megi allar mínar frumur starfa í samhljómi. Megi hver fruma þekkja sitt sanna eðli, þekkja sitt hlutverk og virða hlutverk annara sem að starfa í heild. Beindu athygli að öndun og takt eftir því hvernig líkaminn andar. Án þess að breyta neinu, líkaminn andar. Áreynslulaust. Og ég ætla að lesa nokkur orð frá Jeff Foster sem að hefur yfirskriftina leyfðu þér að hvíla. Ef þú ert úrvinda, hvíldu þig. Ef þú finnur ekki eftirvæntingu og þörf til að skapa eitthvað nýtt eða búa eitthvað til, leyfðu þér að hvíla í fegurð þess gamla, þess kunnuglega, því þekkta. Ef þið langar ekki að tala, vertu þögul. Ef þú ert kominn með nóg af fréttunum, slökktu á þeim. Ef þú vilt frest einhverju þanga til á morgun, gerðu það. Ef þú vilt gera ekkert, leyfðu þér að gera ekkert í dag.
Fyndu auðæfin í tóminu. Víðáttuna í kyrðinni. Tært lífið í afkastalausum augnablikum. Það þarf ekki alltaf að fylla upp í tíman. Þú ert nóg einfaldlega með tilveruðinni. Þú ert nóg einfaldlega með tilveruðinni. Nú njóttu þið svo að dýfka öndun, lengja innöndun, lengja útöndun og með fullri meðvitund að hreyfa fingur og tær og leiður hreyfingunni að breiðast út líkamann þannig vekur líkamann blíðlega. Úlliðir og ökklar, olbogar og hné. Og bara á þinn hátt að hreyfa, teygja, losa Njóta þess að finna að öll skynjun gerist áreynslu laust. Eyrun heyra, augun sjá, tungan finnur bragð, nefi lykt. Húðin skynjar snertingu. Hvílíkar gjafir líkamans, gjafir lífsins. Takk, takk, takk. Og þínum hraða að velta yfir á hliðina inn í fósturstellingu, jafnvel að vefja örmum utanum þennan fallega líkama. Njóta þess að hvíla í ein mildi. Bara taka eftir því, hvað það sem þú finnur núna? Það ekkert sem þú þarft að breyta, það ekkert sem á að vera öðruvísi en það er. Hvað sem þú skynjar er velkomið. Og njóttu þess að hlusta inn á við og taka eftir því kannski er eitthvað sem að væri til í að fá að fylgja þér inn í daginn. Kannski er eitthvað sem er alveg tilbúið að vera bara eftir á dýnunni. Ekkert sem þú þarft að ákveða, bara hlusta og veita því móttöku sem að birtist. Og svo þinn hátt að finna þér leið upp í sitjandi stöðu. Finna stuðning við mjaðmir eða hné eins og hentar. Og beintu athygli að líkamanum, snertingu líkamans við jörðina. Og bara taka eftir því að líkaminn andar. Líkaminn andar. Og legðu aðra hönd á hjartastað, hina á neðra kviðarhól. Og innra með þér að bara þakka sjálfri þér eða sjálfum þér fyrir að gefa þér stund, rými til að hlúa að. Og leggjum hendur í bænastöðu fyrir framan hjartað. Og ómum saman í lokin. Öndum djúpt inn. Og öndum frá. Öndum inn fyrir óm. Namaste. Þakka ég kærlega fyrir samveruna í dag. Góðir straumar. Beint úr jógavinn.